Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ingat titiang énten ring jagat Bali. Kalih ya petang duur. Iya, Ratu Hyang. Titiang purun taler ngocah pernikahan titiang. Yén kamanah antuk titiang wantah patut. Ané mangkin sampun lingsir. Yan ibu madué arta, yadnya kinanti. Sampun yan madué. Apa Ida ngardi jagat? Dadua Ida ngardi ané madan Sarwa Tumuwuh. Ané nomor telu Ida ngardi. Ané madan Sarwa Walung ing Buron. Ibu Buron. Ané paling terakhir di manusa. Ibu Buron lah ané madan apa adané? Apa? Sabda kelawaning bayu. Begitu i manusa. Ané ngelah Tri Pramana. I manusa. Tuh. Ngelah ya bayu. Sabda itu. Ngelah sabda, ngelah hidup. Nah. Mawinan beli. Berasa benya ngelah bayu, da awak nganggon bayu. Berasa kén bayu gedé, awak beli nganggon bayu, to bengrenang ada bayu. Oh, to, ada balik, bolak balik to kan. Nah. Yang ngawak beli nganggon bayu, to bengewetuang bayu. Nah. Nah, laut malu. Nah, jalan maju. Makanya benar hidup di bumi. Nah. Nah. Gelar lantas iraga bukan lingsir. Lah, yang raga memang yang sing, yang nyong itu kéngkén. Itu masalah. Sing kéngkén, ya. Bacakan ya, itu semua ada. Ané madan utama, madya. Sing. Ané penting banyak yadnya to madan satwika. Benar. Satwika yadnya benar. Teka raos saya. Sing dadi raga mamaksa. Ané sugih mamaksa pamayanya sebedik-bedikné. Ané lacur ngaku lantas bener, lantas maraja segedé-gedéné. Mayadnya malah utang. Sing raga mayadnya madan raja. Benar. Oh. Utama sika yadnya. Bang saja satwika. Benar. Sing ngitung yang untung rugi. Benar. Sing ngitung yang gedé cenik. Ané penting raga tulus ikhlas. Oh, betul. Apa butuh? Apa tuh? Sang bantang. Itu bangun nih. Itu raga ngalih ketenangan jiwa. Bang nyambung satu, oi. No, lantas. Mangka ngalih ané madan dunia. Ngalih ané madan. Ya, kiri, kiri, samping, samping. Ya. Ini ada nih. Ayo. Kan gini, kan? Yo. Né matur apa sebenarnya? Jani Durga Astawa, né madan mertan. Lamun ada itu tadi ini kan. Né suba mertan bumi. Oh, nggih. Matur. Né laris. Ida sama raga-raga né malu né kita orang bapa. Nggih, tahu kira ini kan itu. Suba bernama né madan Panca Waktu. Nggih. Jani madan pesakit. Patut. Madan lu. Besi. Nggih. Jani ledang ada dunia betari. Salah, patut. Ada apa, ada naon. Wah, kan dadi, dadi, dadi sumpah. Bakar mau tulung. Baru. Désa baru, patut. Gelis ben bapa nyatuang, kan. Inggih. Ida kairing antuk sisia-sisia. Nggih. Ida kairing ida putra Dharma. Patut. Sira Brahma Pujangga, Dharma pemadam sira. Ada rampas dari sini. Nggih. Manusia yang, ya. Ya, jadi. Ulung payah né, payah né. Apa? Ya, apa? Oh, ya. Maknyem, maknyem, nyem, malu. Yang ini mana cang ni? Nah. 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 Nah, betul. Nah. Nah, tukang kenang, tukang kenang. Tukang kenang, kan? Tukang kenang, kan? Tukang kenang. Nah. Kampung, kampung, kampung. Nih, jangan pakai monyet. Aduh. Serba salah. Nah, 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 nah. Nah, kita aja kena ya. Ah. terus, terus, terus. Iya, cek, cek, cek. Lu, empuk itu nak pula. Nah. Dia tu antuk itu, ah. Nah, ini melawan ini, nah. Nah, kita lakon alih lu. Iya, nih. Nah, itu, Bang. Ya, alih lu, alih, alih. Tepuk, tepuk. Bagus, bagus apa kan? Banyak yang mok mapanding. Ah, mok mapanding tu. Nah, mana? Nah, asal mapanding tu. Jangan lu. Asal mok mapanding. Tu. Tu. Mat ini munyi empluk, eh. Luk, tu. Oh, luk. Luk. Larang akan. Nih, nih. Udah. Marah. Udah. Nah, nah, nah. Ayo, tenang. Ah. Amat teman aku ini tak onyang itu, itu ya. Ah. Ada onyang dia ngempluk aja. Oh, maksudnya? Dia monto liun nih. Lengah lagi ramai. Ai, yén monto ajak liun nih ngerebut sang kenyah. Oh. Yén aja wanen jak rebut tiang, oh, tiang kenyah. Hah? Man aja wanen jak rebut tiang. Oh. Tiang apa ya? Né tiang apa? Pemimpin apa? Pimpin tiang déwa. Pimpin kenapa? Woi, bisa ni magambar? Magambar? Oh. Hei, kayak kenik dong, Lin. Woi, agam ni ya. Yén tiang di gambar itu di Lin, di tiang negak, di tiang. Hah? Bukti apa ni munyin dia? Mumpung yani no gini. Anak kami itu tadi kan dok yang punya magambar. Oh, gitu. Oh. Yani. Oh. Nah, saya tenang di rumah. Jadi, dia kan nanya ni, Mak. Diketang, diketang. Nah, di rumah. Oh, apa ni, ya? Mak, nah. Tadi, Mak. Ayo, Mak, nah. Yang ada banyak. Ini banyak. Yang ada banyak, Pak, yang boleh. Ayo, ni kamu ni. Ada ulung makakap kan? Berarti nawang bumi Pakandang nih. Ini, Pak. Ini, nah. Ya. Rumah ini Pakandang nih. Pakandang api. Kénten. Berarti anak Pak nih. Anak itu. Maksudnya apa? Dia akan banyak nabrak itu bahaya. Anak tempe. Wah, kena buat di temu, dah. Ya, kita dah. Oh, gitu. Hah? Sing dadi bah. Ini ngangkat angkung. Ini ngangkat angkung. Iya, iya. Aduh, pakai panjang, ya. Tunas, tunas. Bungané tuh. Daunné jani putung ngoyong daunné. Gitu. Lén. Ya, ya, ya. Jangan nangis ya. Ambil, ambil satu, ya, ambil, ambil satu, ya. Ya, ya. Ya, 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 itu lagi, itu lagi, ya. Ih, jangan, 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 jangan. Ih, nah, nah, nah. Ya, kakiang, ya, kakiang, Pak. Oke. BMW. BMW. BMW itu motor mewah, ya. Oké, tuh, ini nyak nih. Di sini, di sini. Gamel, gamel, gamel. Yén beras, sing butuh, butuh. Paling ada pupuk B sing ada. Ya, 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 ya. Nah. Ada sang Malada suci. Nah. Benar. Dia beli susu tuh, pakai susu. Aduh, aduh, ya, aduh. Iya, iya, iya. Ini pinter ya, Naya pinter ya. Elena, nanti beli rambut Elena. Antinya lagi ini wajah tuh rambut tuh. Iya, kasih bentar. Ya, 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 ya. Iya, udah selesai pakai gelangnya. Iya. Mana? Ini kan, Bang. Dah, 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 dah. Ya, ya. Benang kanan, Bang. Potong benang.